Halo guys, kalian belum tahu ya, air terjun apakah yang terbesar di dunia? Air terjun adalah aliran air yang tiba-tiba menurun curam dari tempat yang lebih tinggi ke tempat yang lebih rendah. Kalau jumlah airnya sedikit, disebut kaskada. Kalau banyak, disebut katarak. Beberapa air terjun menjatuhkan air setinggi ratusan meter di sebuah celah sempit. Lainnya terkenal karena ukurannya dan karena jumlah air yang ditumpahkan dari tepiannya. Ini adalah beberapa air terjun terkenal di dunia. Pertama, air terjun Angel di dataran tinggi Guinea. Kedua, Venezuela adalah air terjun tertinggi di dunia, 9.636 meter dengan cucuran air tertinggi tidak terputus. Air terjun ditemukan oleh penerbang Amerika James Engle